Hello, na sun ṭha cio maw? Ka video ka thlaimi comment nak tete ti vek ah kha ti na ṭong a nuam nai tuk. Ṭong nuam nai tuk cu ṭong ngai har tuk ti vek tete kha comment ka dong i duhsak tak in in simmi tete maw, in ruahnak in seumi tete, nan parah tampi ka lungawi. Hmailam ah ka rak zuam ding, rang deuh i ṭong tla ka rak zuam ding maw, a ṭul le cu rap in tla ka run sak men ding cu maw. Mah le thiam dan, mah le ṭong dan te cio a si, a ṭha bik in ka rak zuam ding ti kha hmaisa te kha ka lo sim duh hai. Tu ka sim duhmi cu social media kan hmannak ah a hleice in Facebook ah kan tuah i a mawi lo tin ka hmuhmi tete hi ka rak sim duh, keimah ka theih tawk te maw. A pakhatnak ah cu mi nih in friend paih lo cingin kha friend kha request tuah hlah uh sila, in follow paih lo cingin tla kha a ṭin in follow ah kha kan dil hai lo pei maw. A paihmi te le in duhdawttu tete nih in friend nih in follow si le kan lungawi. Cun a pahnihnak ah cu, mi Facebook hi kan zoh paih lo a si le ti kan zoh lo men ding i kan vung vui phan ciamco tla khi a ṭul lo. Comment siasia kan vung comment tla khi a ṭul lo, a mawi lo zetmi si i kan zoh paih lo si le kan duh le unfollow tla kan tuah men ding i unfriend tla kan tuah hai men ding ti. Kanmah tla zong kan post i an zoh paih lo le cu an zoh lo men cu si lo maw, an like paih lo le kha hmu lo vek te an um men cu poinak um lo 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 maw. Cun a pathumnak ah cu group zuk ti vek kan zuk awk, puai pakhat khat si maw, group zuk kan zuk awk, cun rualpi sawng kan zuk awk ti vek ah, anmah i siannak tel lo le anmah i lungkimnak tel lo hrimhrim in kha social media kan post hai lo pei. Hrekkhat cu keimah ka mawi pam, annih an mawi lo tla le poi lo ti vek in maw, kha vek kan post mi kha a mawi lo zet. I group zuk ti vek rualpi thawn zuk kan post duh si le anmah i siannak kan dil hai pei uh. Cun a palinak ah cu mi nih in porh le in lom ruangah kan post mi hmuahhmuah kha vung tak ciamco hlah uh si. Tak hi mi hrekkhat tla nan si ko ding, kan notification khi a hnok ṭheh i ti. Keimah i ta in comment mi maw, mi ta in comment mi si ti vek tla kha theih theih lo in a um ṭheu i, a ṭul tuk a si ahcun, a ṭul tuk a si lo ahcun tak ti vek tla hi hmang tuk hlah uh si, a mawi lo zet te ka hmu. Cun a panganak ah cu, mi nih Messenger in ca an lo kuatmi ti vek kha zapi theih ti vek ah kha ringpi in siar lo ding maw? Mi kan mualpho vek si, cakuat ṭha lo vek tla kan siar ngah pang le cu kha a mawi lo zet cu. Cu ṭheh le, a paruknak ah cu Messenger in mi kan biak duh tikah, "Hello, hi, biak na theih maw?" ti teng kha ca tla kuat hmai ta sehla ti. I hrekkhat cu, thei lo mi rori tla mi an call top men i kha, "Hello, biak na theih maw?" ti vek tla kha sut lo in ti. "Hello, dam maw? Khuinak na um?" ti men, "Zo si na si?" ti le in thei lo ding ti. In kan lo thei lo nang mi le cu in biak hlah uh si lo maw? Poi lo pi. I nanmah i, mi nan biak duh si le ṭha teng kha, cumi ka si, khami ka si, ti nanmah le nanmah tla kha introduce nak tla kha tuah ta uh la, in ci tein biak awk a theih ko so khaw ti kha, cun a pasarihnak ah cu, mi kan biak ding le mi kan ca kan kuat ding ti vek a si le kha an profile te khi zoh ta sehla ti. Innsang neimi an si maw, single an si maw ti vek kha zoh ta sehla a sual lo bik. I hrekkhat mipa pawl, nunau pawl friend request nan tuahmi kha, nan propose mi an lo accept mi si lo maw, friend request an lo accept mi si. Curuangah nangmah i na duh vek, na duh tawk in kha mi kha biak ciamco ding a si lo. Mi kan biak ding a si le, a yin ci ten, "Na man maw, ka lo biak thei pei maw?" ti kha simin, cun fala ti vek, fala si lo mi tla, nupi nu ti vek tla khi, vung biak ciamco ding khi si lo cu, thupoi um le cu biak ko la, asinain thupoi hnai lo i vung biak ciamco khi mi innsang tla na ti buai thei. Curuangah mi kan biak hlanah an profile te tla zoh thiam sehla, an Facebook te tla zoh thiam sehla ti kha a mawi zet ding tin ka hmu. Himi pawl hi, social media kan hmannak ah kan ralrin ṭul zetmi pawl a si, tin keimah ka hmuhmi si i ka run lo hlawm ve hai maw? Nannih te ziangtin nan ruat cu ka thei ve lo i, nan sim duh betmi tete tla um le comment ah kha in rak ngaisak uhla, tampi ka lungawi.